Estoy triste. Sí, así como escucharon, estoy triste. Y no por una razón, por una gran razón. Yo conocí un canal de YouTube que subía efectos de sonido, pero ya no lo encuentro. Y él subió unos videos con efectos de sonidos que yo iba a usar. Iba a escucharlos para ver cómo era. Y ya no me aparece el canal de YouTube. Yo me acuerdo que uno de esos videos era de una recompilación de sonidos de platos. Ya busqué y no lo encuentro. No sé si alguien ustedes conozcan este canal. Sé que no son buenas especificaciones, pero es lo único que se me ocurre. Voy a volver.